Pudau ginra hta ginhtawng ten na, shingra lusha langai rai nga ai kamu sha shut ai majaw, Jahkung Dam mare jawng kaw na, sara num Daw Hkin Hte Chyoi a kasha marai lahkawng gaw, asak si sum mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sara num Daw Hkin Hte Chyoi gaw, April shata 10 ya shani ma ni hpe kamu shap mai shadu sha ai hta, kasha numsha gaw kalang ta asak si sum mat ai hte, la kasha si du mu hkan hte, sara num gaw si rung du mat ai re lam chye lu ai. Si rung du ai gade n na ai hpang, kasha la kasha mung, asak si sum mat ai re hte sara num gaw, tsi tsi hkam la nga ding yang re hpe chye lu ai. Pudau ginra masha ni gaw ginhtawng aten hta pru ai kamu gaw mying gumhkawng ai shingra lusha langai re rai tim, kamu hpan hta mai sha ai hte, n mai sha ai hpan kamu ni nga ai hpe, atsawm n chye ginhka yang, ya na zawn sha shut ai lam ni byin nna, aten kadun lama asak si sum ai lam ni byin wa ai re majaw, atsawm ginhka nna lusha ra ai nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Mu shagu gaw sha mai ai baw n re majaw, ndai hpe n chye, atsawm n chye ni gaw n sha gaw kaja dik re ngu da i, gade mi, ndai sha mayu nga timung, gat hkan na dut ai ngu pa naw nkau ni gaw atsawm n chye na gat, di tina dut re baw ni mung nga ai i, dai hku re majaw gaw, tinang hku dai di sha mi nga timung, atsawm n chye ni gaw n sha gaw kaja dik re ngu ga la. Amjaw nga yang, ndai kamu hte nang ai ngu gaw, grai si lawan ai ni pyi, asak n dep ai zawn re ni grai nga ai. Amjaw nga yang, ndai shi na asek wa tsawmra nan pyi, ndai grai nak ai ga rai nga ai. Dai hku re majaw, atsawm n chye ni gaw gade mi sha mayu tim ndai kamu gaw n sha kaja ai ngu le. Pudau ginra hta lai wa sai ten hta mung, kamu sha shut ai manghkang, ginhtawng ladaw hta jahkring hkring byin nga ai re hte, kamu sha shut ai majaw asak si sum ai matang byin ai gaw, ndai kalang shawng ningnan lang re. Kamu sha shut yang aten kadun laman, asak si sum wa mai ai baw re majaw, mung masha ni yawng mung, grai sadi yu maram masam nna she, lusha ra ai lam shi sawk shimpawt tang madun da ai.